Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Samsunga S108 1T. Tutaj dość długa nazwa tego Samsunga. E, Telefon produkowany w 2010 roku. No i tak on tutaj się prezentuje. Jeśli chodzi o ten model, porównując go do Nokii czy do Sony Ericssonów, to był troszkę, no dość strasznie telefonem budżetowym w tamtym okresie czasu. Tu sobie pokażę Wam jego menu, bo akurat udało mi się znaleźć jego baterię. Tu klapki nie mam, ale bateria jest. I później przejdziemy oczywiście tutaj do demontażu i montażu tego telefoniku. Tutaj spójrzcie oczywiście na przedniej ściance obudowy mamy otwór na nasz głośniczek od rozmów, nabor tej ściance, pod ładowania tutaj Samsungowy, obok niego otwory na naszą smycz. Dioda, która tutaj służy jako funkcja latarki, w tym przypadku fajna opcja, prosty telefonik. I to tak naprawdę tyle w tym urządzeniu. Jeszcze na samym dole widzimy otwór na nasz mikrofonik. Tutaj dość prosty model, dość wygodny, klawisze bardzo tutaj wygodne w pisaniu SMS-ów, dość dużej tutaj wielkości, więc spokojnie dla seniorów będzie telefonikiem tutaj idealnym. I teraz sobie zobaczymy baterię oryginalną, tutaj prawdopodobnie oryginalną, bo taką akurat udało mi się odnaleźć. Jest to bateria, tutaj spójrzmy, dokładne informacje tej baterii posiada 800 mAh i taka bateria została wyprodukowana akurat w tym przypadku, są to Chiny. Teraz sobie spojrzymy jeszcze jakieś informacje na nalepce tej informacyjnej. Model, tak jak wspomniałem, GTS1081T został wyprodukowany tutaj prawdopodobnie w Korei, ale tu nie pisze, tylko niby Samsung produkuje. I jeszcze informacje jakieś e-mailowe, podstawowe tutaj w każdym telefoniku, no i certyfikat tej Unii Europejskiej. Tak wygląda nasz model. Teraz sobie go uruchomimy. No i zobaczymy, jak to wszystko wygląda tutaj w środku naszego tutaj Samsunga. Tutaj model posiada 10 lat, więc nie jest telefonem starym tak bardzo jak na telefonik. No i tutaj spójrzmy, bardzo tutaj ubogie i proste menu. Tu mamy jakieś książki telefoniczne, nasze wiadomości. Tu akurat w tym przypadku nie włożyłem karty SIM, bo telefon można obsługiwać bez karty SIM. Ale tak jak wspomniałem, na pewno telefon tutaj obsługuje T9 słownik oraz tutaj bardzo się wygodnie pisze SMS-y na tym modelu. Tutaj kalendarz, gierki. Tutaj wchodzę w gierkę, to tylko pokazuję jedną gierkę. I tak ona tutaj wygląda. Tutaj spójrzmy. Tu wybieramy figury. My sobie wychodzimy z tej gierki. A pomyliłem wiadomości z kontaktami. A nieważne. Tu i tak nie mogę zobaczyć, bo nie mam karty SIM. Tu pewnie dodatniki. No i nasze aplikacje tutaj podstawowe. Jakieś tam funkcje. Kalkulator, konwerter. Tutaj mamy stoper, minutnik. I nasza tutaj latareczka. Tutaj sobie może ją uruchomimy. Tutaj ona tak świeci. Tutaj przyciemnijmy. To jest dość taka słaba latareczka, ale zawsze nam się tutaj przyda do ważnych czynności tutaj nocnych. Tutaj budzik i nasze tutaj ustawienia. Tu jakieś podstawowe ustawienia naszego telefoniku, profile, wyświetlacz, czas i data. Tutaj ustawienia naszego telefoniku, język i tu inne jakieś. Mamy ustawienia i ustawienia tutaj naszej blokad, naszego telefoniku. Tu widzimy różnego rodzaju aplikacji tutaj telefonu, wiadomości. Tu nie możemy wejść. Pamięci, to jest status telefonu, karty tutaj SIM, pamięć naszego telefonu, wszystko co zajmuje. No i resztę naszego ustawienia, nasze ustawienia tutaj fabrycznych. To mi się zawsze podobało w tych Samsungach, że możemy usunąć ustawienia. Tutaj widzicie, nie wszystko musimy to robić, nie wszystkich tutaj naszych widzicie funkcji, tylko możemy pojedyncze, na przykład zobaczcie, tu wszystkie
albo profili, bądź wyświetlacza, czas i godzina lub całego tutaj telefonu. To jest bardzo fajna opcja w Samsungach tych właśnie starszych. Tu jeszcze mi się przypomniał kod tej serwisowy, podobnie jak w Samsungach, ale dość ubogi. Tu było jakoś gwiazdka, kratka, gwiazdka, 0, gwiazdka, kratka. Chyba nie tak. Kratka, gwiazdka, 0, gwiazdka, kratka. Też nie. Muszę sobie przypomnieć ten kod. Już tutaj kodzik ogarnąłem. To było jakoś gwiazdka, kratka, 0, gwiazdka, kratka. No i jest. I tutaj spójrzcie. Tu takie podstawowe sprawdzanie naszych funkcji. Tutaj działają prawidłowo. Tutaj jedynka mamy za każdą cyfrą. Tutaj kryje się jakaś funkcja. Tu widzimy jedynka kolor czerwony, dwójka zielony, trójka niebieski, czwórka białe i sprawdzenia naszych dźwięków. Tutaj oczywiście możemy to sprawdzać bez karty SIM, jak widzicie. Piątka wibracja. Szóstka nasz model, tutaj dokładna nazwa naszego modelu telefoniku. Siódemka, tutaj wyłączenie naszych klawiszy światła naszych klawiszy. Tu czarny obraz. No i tak to wygląda, takie podstawowe jakieś sprawdzanie naszego telefoniku. No i dobra, jak widzicie, telefon bardzo prosty. Aha, jeszcze moglibyśmy tutaj sprawdzić sobie nasze dźwięki tutaj oryginalne. Więc sobie poszukamy, może w budziku sobie znajdziemy. Melodia. O, jest, tutaj widzę. To wszystko, jeśli chodzi o podstawowe tutaj informacje naszego telefoniku. Tutaj nawet nie włączyłem naszej tutaj latarki. Teraz sobie tutaj przejdziemy do demontażu naszego tutaj Samsunga. Ściągamy oczywiście tę klapkę, wyciągamy naszą tutaj kartę SIM i teraz zabieramy się tutaj do dotknięcia naszych śrubeczek. Tu jest, widzimy u góry jedna, druga, trzecia śrubeczka. Tutaj sobie odkręcamy. Spójrzcie.
dokładna nazwa naszego Torxa. Ja wam za chwilę wam powiem, bo chyba nie złapie ostrości. Chyba nie łapie. PH30. Tak się nazywa nasza nazwa tego Torxa. I sobie odkręcamy. Tutaj w skrócie powiem, że jest to gwiazdka. Sobie odkręcamy te 3 tutaj śrubeczki. Tutaj bardzo prosty telefonik do demontażu, więc sobie spokojnie go tutaj naprawicie. No chyba, że tutaj będziemy potrzebowali po prostu jakichś takich dodatkowych narzędzi typu lutownica bądź inne. Tutaj prawdopodobnie będzie to potrzebne do naszego tutaj wyświetlacza. Sobie zobaczymy później. Śrubki tutaj odkręcone, teraz sobie odkładamy je na bok i podwadzamy naszą tutaj obudowę przednią. Tutaj dość mocno te tutaj blokady trzymają, więc uważajcie tutaj na paluszki. I sobie podwadzamy tutaj najlepiej oczywiście od samego dołu. Z jednej strony. Teraz sobie tutaj jedziemy na drugą stronę. Jedziemy sobie na drugą stronę. I już widzicie, że wszystko zostało pomyślnie tutaj zdemontowane w tym telefoniku. Tutaj w tylnym korpusie znajduje się wibracja i główny głośnik. Tutaj oczywiście wszystko w bardzo prosty sposób jest wymienne. Tutaj spójrzmy. Tutaj nam coś odleciało. Tutaj tylna jakaś zasuwka osłaniająca tutaj ładowanie i słuchawki. Gniazdo ładowania słuchawek. Tutaj spójrzmy, nasza płyta główna i na niej się znajdują wszystkie elementy, które są niestety spojone wraz z płytą główną. Tutaj slot karty SIM, gniazdo tutaj złącze naszej baterii, gniazdo ładowania i słuchawek oraz tutaj wibracja, która jest tutaj przelepiona do płyty głównej, więc wszystko możemy wymienić, ale tutaj lutownica się kłania bądź zgrzewanie tych elementów na płycie głównej. I teraz sobie tutaj wyciągamy naszą płytę główną. Tu jest pierwszy zatrzask, tu jest drugi, tu jest trzeci, tu jest czwarty. Także my sobie między tutaj podwadzamy. Tutaj nie uszkodzimy raczej nic. No i spójrzcie, tutaj wszystko banalnie prosto zostało wymontowane. To jest bardzo prosty telefonik Samsung. No i teraz jeszcze moglibyśmy tutaj wymienić nasz wyświetlacz. Tu, żeby go wyciągnąć, spróbujemy sobie delikatnie podwadzimy, żeby go oczywiście nie uszkodzić. Tutaj sobie zobaczymy. Aha, tu widzę jeszcze jakiś bolec, tu jest bolec i tu jest drugi bolec, więc sobie... Aha, tu są bolce, spójrzcie. Nie zauważyłem na tych bolcy, więc sobie je wypinamy. Wypinamy sobie je, no i teraz tutaj prosto nam wszystko wypadło. No i w tym przypadku, jeśli chodzi o wyświetlacz, jak widzicie, jest tutaj lutowany, spojony wraz z płytą główną, więc sobie tak prosto go tutaj nie wymienicie. Nawet jeśli będziecie posiadać tutaj lutownicę, to tak prosto, jeśli ktoś w ogóle nie ma pojęcia o tym, co robi, to na pewno nie wymienicie, tylko sobie jeszcze bardziej zaszkodzicie. Tak naprawdę. Tutaj spójrzmy, jeszcze jest membrana naszej klawiaturki. Tu możemy ją podwadzić, ściągnąć i wymieniać tutaj nasze klawisze membranki. No i dobra, już wszystko zostało poprawnie ściągnięte, wytłumaczone. Sobie zapinamy z powrotem. Przecieramy nasz wyświetlacz tutaj z tych kurzów, odrobinków. Przecieramy sobie to wszystko. I zakładamy tutaj ponownie na nasz przód obudowy, na swoje tutaj miejsce. Tutaj sobie od góry wsuwamy i mocujemy tutaj na wszystkich naszych zatrzaskach. Na wszystkich tutaj musi najść. Jak nam najdzie, to jeszcze tutaj zakładamy na swoje miejsce nasz mikrofonik. Tutaj by nam się nie pałętał. No i z powrotem tutaj mocujemy nasz tylny korpus. Tutaj wraz z przednią obudową.
mocujemy z wszystkich stron. Jeśli już wszystko gra, to teraz przykręcamy sobie 3 śrubeczki, które wcześniej zostały tutaj odkręcone. No jak widzicie, telefon naprawdę bardzo prosty, jeśli chodzi o demontaż. Podzespoły tutaj środkowe, takie ma troszkę bardzo lipne, z bardzo jakichś słabych materiałów wykonane, żeby tylko to było na jakiś czas. No i tak naprawdę, jeśli byśmy tutaj chcieli go szybko naprawić, na przykład wymienić taki mikrofonik, no to potrwa dosłownie 5 minut, jeśli wiemy, co robimy. No i teraz sobie jeszcze odpalimy, czy to w ogóle będzie działać, ale na pewno będzie działać, bo tutaj nic nie ingerowaliśmy w żadne tutaj elementy. No i to wszystko, jeśli chodzi o ten model telefoniku. Tutaj o ten Samsung właśnie z 2010 roku, Samsung S108 1T. Jak widzieliście, jeśli chodzi o demontaż tego telefoniku, bardzo prosty demontaż, więc sobie spokojnie zrobicie to w domowym zaciszu, pod warunkiem, że macie tutaj odpowiedni sprzęt, lutownicę i inne tutaj urządzenia, do tego tutaj stworzone i troszkę umiejętności. No ale taki demontaż tutaj przeprowadzicie na pewno bardzo prosto i szybko. Dzięki, że dzisiaj byłeś ze mną. Zapraszam Cię również na kolejne odcinki z udziałem Nokii, Sonarsonów i innych telefonów klasycznych dotykowych. Więcej informacji odnośnie tego modelu sobie znajdziesz pod tym filmem. Ja oczywiście Cię zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę oraz komentarza pod tym filmem i zachęcam, by oglądać filmy w całości. Dzięki temu wspierasz mój kanał. Cześć.